Ente z'akenjeru ka Nyakarinzi ijuga okwezi kwahika ahagati y'eiguru nizeteekateeka efurika amatara na Rwabukanga. Katungye ente ndikafa. Igira b'omushekye nigutema eiguru rw'enkwanzi rwa Kayonza amaraka igatwekera enshubi ya Kimbiya nigihiga busheeka bwa Nyakihuku. Eego ndikaguma omu ihanga. Zishoboorokyerwa ifurika akashongi ka Mugwa ibumbatira omugamba gwa Rutentsa niisingwa Kisamabare n'ekya Rutagamba. Eego ndikaguma omu ihanga. Iteera omu ngaro nizeekuritsa embundu y'Abashakamba Rwekishugi na Rwekishwaga. Eego ndikaguma omu Omurebe ihanga. gwakye Kyankondo gutaza kugamba mpaka zaahika omu migongo y'enkiri erikugamba nk'engoma Bukanga nimugimanya imwe abaagiriisize nyina eiziina Service Rwambaga Rwabuhunga. Eego ndikaguma omu ihanga. Saawundi y'omureebe ekatiranda n'ey'enkiri byatabiza byombi omushango gwabura kicwa obugaaga n'obwanamira. Eego ndikaguma omu ihanga. Ikakina omucuucu gwaimuka gwakinga eizooba omurebe gw'emikondo gukarangira ityoire ebyetangwa. Eego ndikaguma omu ihanga. Bya Nyamarungi zaakuuka niigumba omu bibundi ikaamura omwirima aha mihembe ekizima kyaguhoho gaayera gye munonga gaamwamwatukana zaayerangira abihinguzi ba Nyamarungi baazeebuuzaho ez'abajojo za Nyamizi. Katungye ente ndikafa nyanka. Abarikwimanya baijurira ngu ente n'eza bidiidi byaishe embeho niisinga niikomooka omuri Kaariika zaabwo enimi y'ente zaishe Rujwengye agisiimirwe munywani we Yakiinami na Bwiza. Eego ndikaguma omu ihanga. Ikakuza eiziina ryaishe Ziirengire. Katungye ente ndikafa. Kyairabya omu kicweka zaasiimwa n'eizaba rigaitswa n'eibazo mutaara ebigaaga bya Kamushumba. Eego ndikaguma omu ihanga. Ikondogoza omu kikoomi igaitswe na mutaara eibazo rwa Rwamwojo isaininga zoona zabaire ez'enimi emwe nizeetwa eza Rwafuredi ebyana biikariro na Nshororo. Eego ndikaguma omu ihanga. Emirebe etonga namuhiga nayo mbeebire ogw'enjungu n'ogw'enyankore kugamba isirikirira n'enshubi ya Buraana ei mbeho yaabandize y'orwenjubu rwa Rumuri. Eego ndikaguma omu ihanga. Itokooreka n'amaraka garenga ijuga niitsyamukira enyana isiibire Nyakayeju omu burembo bwa Nkongoro. Eego ndikaguma omu ihanga. Ikakuza ebitiinisa bya Mukamaazo William Bidiidi izigaizire niitarira n'encwamuti omu kikoomi. Eego ndikaguma omu ihanga. Zaatuuka naanya na za mitaara enkome yaashaara ebiseera byamurinkana naagira obwoba waashusha oti nigaatika ikakingira n'omu kiijo. Eego ndikaguma omu ihanga. Amahembe gaayaka omubiri gwazo gwateerereza byombi byatwata amaisho abareebi nituzooreka n'omugwe enturegye gwa Rubirizi. Eego ndikaguma omu ihanga. Ente ei naihireho obwanda ninza kwiramba amaziina mbuuza oti neeha? Ninte ki ndikaguma omu ihanga. Nkarangi nikyo kya Katiyomba, Biramago n'eya Kanyamugayo, Ntuuha n'eya Rurezo, Ngoro na Bugoro zombi n'enyina emwe omutsigazi wa Gakyasha naagamba Kyakyariziba Karebi Kyarutagaba okutwaza gye ebyataaraga Zimagize yagamba Ayomushongi n'eya Byakyasha. Katungye ente ndikagumaho. Ntooro n'eya Rwetsimba Kanende n'eya Rushobo ey'amahembe g'okuhuzya abagyenzi. Eego ndikagumaho. Rutabanzibwa ntuura ga Kaaro garaire gataisingire Syama ahagati ya Nshando Bugore etangaine na Rurungi. Eego ndikaguma omu ihanga. Rugamba omushaija rwijagirigiire n'amaisho mabi. Eego ndikaguma omu ihanga. Kyakyarusanga omutogo batuukana n'imikiire ry'enyamaishwa rusaasirwa batagira eitima ba Kaaro bagishabiire ngu ekuru Rukanga rw'enjojo akashetsya ngundu naagamba Kyakyarutiba. Katungye ente ndikafa. Yaabayo ruteera n'abihima ba Rumuri bakasaininga baija kureeba Rukanga ruboominga omutwe gw'enkorogi itinde ekiraro omu gw'enturegye gwa Rubirizi. Eego ndikaguma omu ihanga. Rusungye esinya niibira ya bihogo bya Kyasha na Nkyera. Eego ndikaguma omu ihanga. Ey'ekizimbe kitaine bumuga rusherekwa omutima gwa Mbeho agiimire abacuriirizi ba Rumuri. Eego ndikaguma omu ihanga. Kyakyarinamira gw'oburembo bwa Mbare ruhabura abasinzi ba Nkongoro bakaihembamu ekikoomi ngu nimurekye tureebe orukanga rw'enjojo akashetsya ngundu ei batuura nibagamba. Eego ndikaguma omu ihanga. Nkainama nikyo kyakakunda rwimutsa emihimbi entiigomokyeire Nyakayojo. Katungye ente ndikafa. Nditoire karya kabango bya Kyasha egihakaniise ngu neegisingisa rushekyerera agaabira amagokye Kyakakundi yaaguma neegamba. Eego ndikaguma omu ihanga. Gwamura ogwandindinde gutariizemu nakyo kyarutagabe ey'amahembe garikureeberwamu. Eego ndikaguma omu ihanga. Kyakyarutaza nigabuhwa nshoni. Eego ndikaguma omu Rimuzi ihanga. amaraka gaakabenda giikiriize nakyo kyakatiyomba akariza bihima naareeba kabango. Katungye ente ndikafa. Ninkiri kinarahamya obukangaasi fuute kataaha rushuka ente omu mpara za Rubirizi eihondereze rurumba orukiiko rw'enyamaishwa ngu orecumikire na Kyakyarutamba. Eego ndikaguma omu ihanga. Kyakyarunagwa obwiranyiriro naica akaza rubanza omu majugo ga Kateera Kakunde eikariire rizaata akarangi naagireka naatsyamukira entuuha Kyakyaririza ey'ebihogo birikwata amaisho. Katungye ente munywani wangye. Yaabayo rirahiza ente omu isiimukiro zoosire niigyebaiherera ngu ikagisinga rinyimbura entaha mpaka bagihakaniire na rutondwe ezimagiza akashana kakaita abatabaazi ninkeehuuki y'akamajugo ka Nkongoro. Eego ndikaguma omu ihanga. Rwija omu rukiiko rwa Bugondo epingire. Eego ndikaguma omu ihanga. Kyakyarija orwa Kihara kya Bweyera na Gazimagiza Rusingo gwa Roya zombi n'Akakaabya Nganzi ngu entebe n'eya Ngoro na Bugoro zombi. Katungye ente munywani wangye. Mbwenu n'enki riteeza omu ngaro ab'obugyenyi bwa Rusimbwa bakasheka ngu twashemererwa Kyakyarutagabe ey'amihembe ganywaine. Eego ndikaguma omu ihanga. Ribanja emitima y'abantu ba bwanyima ey'abahati ekahutaara nibareeba ngu oregombaine n'omurumuna riteeza ebikuma barya mpiiha ba Doto bakaikiriza ngu enyankore igarikyeho ahabwa Ngoro na Bugoro zombi na.